Ni pialam ni jinghon chinam puadon rialong Assamese salam pendanglok apindeng sumpot si pabon head. KSA Hamren District Regional Committee adumpen herangkya mai ke phak. Northern Range Dolamara aing namalong niphai ingkoi aju segun rongtrok inghuponde. Kardom Adap Abirta longpen nilisami juli bepi nonarjik tha birtang tonpen. Kidam tang arkoi niphai ingkoi arni pen arnam langpi Karbi Cultural Society aklamalong ingkoi rasir kep Karbi lameramai ni thom apartment pangcheng pon bomlo. Karbi lameramaya hinpen athepi ke en laki ni pialam ni chinghon chenam posi jongpon lo. Athepi ke en pon lapuan karjumi karjulong pen koan ningkang sam. Bonda mithang ajutang jubala long mithang alamaki kapache thang ponji pu akimang pen non arnam lang pialong kapadupon bom ingdeng inkorasir kep Karbi lameramai along adun thu adon rialong bangke Assamese alam the lapen Assamese ajutang pen danglok apindeng asonamung kapabon het penajok raratum ningkang samse chepaklang po karom non iligido ga dak borneja lang mili aklam mate ingdeng inkorasir kep Karbi lameramai kipadu pona dimlo ladak pini pen tadi edify tadi koi pen pini pendak Karbi lameramai cengpon sini koi nak thaban ni pli farman labang so Karbi lameramai padu pon po non eson pen eson ladak don lisame kangpu pon opson padu pon bom lo lapen ladak labang so Karbi lameramai long stame litum dake Karbi ang long atok anu ke thekeri lamet lamchong lamet lam turu ke thekeri atung si dak achetong po kado kabe litum dak kopima kacingki kacethani li Karbi lamet kipang tang kipang chu lapuson alam si dak kacingki kacing baji tame non litum jasimet litum nang litum har kipaklang ponji lahan lo tame dak isi dak welcome gate mate dak isi gate do gate along tame litum ke thek ponlong ke akimi dong ke thek ponlong ne mate akhinu dong ke thek ponlong ne nili non alang litum nili camera person masih paklain masih chuning relo alang li lap su dak isi gate do dak kitok bangke lah lo dak namaskar busi kitok dak kupison do la buso namaskar pu award ke use pon ne la bangke chini ne de lo sitame dak ke Karbi lameramai purute dak Karbi alam si kitok kabe use pon nai ma tok pon nai ma pusini ditu matha dak athe ma dak kitok koi purute Karbi lameramai long ke kardom poson tok pon son te meseni poson lo asor raksi ako kapre ladak kumil tame te pon lo la ke la sari ke pai la da ke pini pikop ke pai nani apun si dak blouse la sari ke pai la son si tum thek kon lo asila sona thak ni tu aku muthot tulang ke mera person pan la dak la tame hala okhomia japi pusame la dak lameramai long Bopuson dong lapso akhomia japi da me ke dokol lo ne la bang manghu me alam lo sona thak si aku sitame se hini lapson ke pa bondo la sila person Karbi lameramai lo ke thek long lok ke la ke chengsi lo la pe ke manghu me lo asinili tum stame pini nang thek long lok pe manghu ding son si dolo tame dak bange nili tum pui bang ke la han lo je Karbi ang long a tok anu ke thek kire lamet lamchong atum si dak ke wang ji la pe ka chetong ji la bang so ding la si manghu me la sila person ke wang ji ani bang thek pon long le da son te kusinili tum pan matha pon la sinali tum rat han paklang pon lo non lapor nang litum hala ke paklang butak ans tame nang litum la do ka we lang poning non akimesi ki klem lama mate akinu si klem lama bukajan pe nili anon terang Karbi ang long lai Ning ke hangaling Karbi anglong longle ka chajor lapen longle ke nama phuthak Karbi lo charli asong Hamren District Committee hinpen ning kang samse ka chepaklang Jinthong constituency arlo along bangka pega khaepong mate kengsang aswatung ningke hangaling longle ke nam lapen aning ke hangaling longle ka chajor lahai hua lama phuthak KSA Hamren District arwa tungpen aning kang samdun dia phuthak pherangkya mai phaponsi pherangkya tuma thengno nang pachini dung Karbi Anglong Autonomous Council kachari pona songja atom sitami amai tin along lamthi ke jai pona tengke Karbi Anglong along leke Karbi Anglong Autonomous Council ari dengsi dulu pusi rara tuma phan pachini pon bomlo
Tangte piniarni kopia poksi jinthong ahabaralong kengsang sotum aning ke hangaling longde kachojor longlok lapen longle kachonam longlok lo mang humi melam binong bosi pherang kya mayalong ningjipon Nindum karbilo chori asong hamra nujung komite hinten labang so pherang ke amai phanang pagalam thai bang lapulo la fera perthelong longle ustame without the concern authority that comes circle office pen thang concern away tena chenglok chejor chenam bom son sido koklo so yoni bosi pini labang so pherang ke mai bang ni tum ka phapon adu koklo nasi pera bang genon latest nindum karbilong lalo nindum na branch ada cingthong ka branch pen report ang pale tengen pulo kala dak inut akeng sang aso mata ni pali aso bol bahadur bhatrai ko aleng dulo alang li along le theu 32 bighas do kusipu 32 bighas ang mong pen alang li 4 bighas bang ke ha negaloi pen ke bang nepali phan chior det lo nasi ni ke puang tung bang lalo lahaya check and balance itu non do bom a council atum tene chenglok itu circle office pen ke chenglok ke danglok jinthong ahabar la pheralong ke do bol bahadur chetri alongli chirithom kebra hini dula lapen alangli along rika pen ke bang kengsang so phamsi chiri pli an chojodadlo la so along la pher SGB bom bahur new pani setami amit hangaja kompen hukum pidengsi labang salong de pajojor long det sini ni kacuni tung bang so dak pada cuni tung malalo kabinong autonomous council ACM lapen land and revenue IM ake hai tumhan kacuni tung malalo 6 schedule long le alang tum kaya meeting mata ninge land belong to Karbinong autonomous council putu ACM da kaya ninge pute land belong to autonomous council pute bangatum aning nang panam pen aning hang nang pado pute land belong to Karbinong autonomous council pu amining la hello ma da bang sini gania da bang tung la son no pote mo tui mo munon bige karbia tum ke karbiang long ke mate inglong aso tum ke mo ke minority ke man ko inglong aso tum apir thesi kali dat bolati la sini tum ke se asong tum pen ki pudunji ning hangke la pher SGB bom bahadur new pania phan prabjin pen karbiang long autonomous council atum arpu inthan ponang ko athe alang ni setami karbiang long along le ke joralong hukum kibide na bang phulo puta KSA pen ninja konthu dak a land owner bol bahadur bhatrai alangli phan same normat yaru tum damben alangli phan name kan sai bang patu vek nang ko tema justice la somu jodi la sona ve prote mon ka pre kan la son si chehang bom ko pen ilidum ke influx ke jinda ke da control elo lati e kai ding pida influx ke tum control nei to son si control po ne don ni purial ni ik ne bong ni ong bom bang che hang bom bo bhera pen bang bom po nang pleng bom po inke mutum ke dage minority si man ko tadi la bang so ahin ke to mai sui pang lung ket ban si ta bang so apharang ke amai ni tum phapona ko la pen ni tum rong trok si pen wiki be karbiang long lai Dwarbagori ke Karbiang Long Autonomous Council Forest Board Chairman a constituency lo bonta thengpi kang hua phai ke bat bom ki mang hudun me binong kedam tang arkoi ni phai kresir kep ajo arve ke jang pe ga jok pang thek the atum forest asai kama tum pen ke e asigona rong trok in hu bondet lo la pusona sai ke klem long lok la ke sai he malong chokomar kadure pen joksi thengpi kang hua tum joy ke pen in hu pon long lok lo kamang hudun me alama bangke bangso thengpi thoi a district anatong ke pondoni mate karbiang long arlo amatong ke pononi klardagalam long lela thengpi kang hualam ke akimi kalilo aphoi kang hu dupik anlo bonta forest asai ka matum pen kenep dun long pu arju dun long lelang puta penang cherok tok arara to chetham pondonti to wepor thengpi kang hu tum segun rong trok pakre bublo achege to we arvi jang la bangsor our sai ki me chu nc thengpi
la sigun arong astam slong lo ang tudlok ni tum thek long cholo la ken northern range dolomara ang kang along si la bangso ka chong hugi dolo hala pu inglong anar theng pikang huchot kalibon da forest along atheng pian da kang hunon lit bomlo atheke forest asor jemila bangso adim kelang pangkri vek hangjang la peradak biota along teng dak thang stop we la masterol inut bahini pen an chot la si alang tu potap some duty la bangso theng pi mokha kunana si pon bapu lang chari dam nei polo bon sitame alang tum staff ka vide pen po patrolling some dam long le dalo pon da manghu mi alam ke la lo athe rong truck kang hu ke la ke muni tume men par phang pon jadut e la pela bangso kang hu bang ke la thoi pen amuni ta hai la pen pu karbyang long amuni ta hai sitame thang da me dak dhora puri the ke dalo la sem la si nili ke choni kang tu bang la athe forest department atum alang tum asabo strictly pen la duty claim tha athe ke la tum world environment there ni thengpia claim e chodang chok chepon da la ha ke ita thengpi la pen inglong nampi nam du rajo ador ke so thengpi hai tumi ke pangjok ji ba alang tum helai la si forest asai ka matum pen aning kan wang wo sik ni phai pho ani thengpia rong ipon chot ke chokchi ke dotang a thengpi amta ke rai kom ja phan bol inangchi pinpur mi inglong a thengpi kang hu ke nep dunji ke akhia lambo forest asai kam pen ke e vek a thengpi anga pajok the thide ke mang hudun me mele jong se forest asai kam pen kapre ka sai dengde pulote mo ani si ke karbiang long ke khreng ang along risi ke manji ang ring thetan hangjang so si tu thing pi rong truck kang hulong lo la ke ni danon pada pena porsia di long ini bagi ke mano porsia di long ni duty manela official duty damma mo si ni panin donda dang ni to ma ni pena andara staff di kasi ni panan than ya la son ton rong truck thing ti batu acha nale to long staff ang permanent staff ke non puta mere ni li ni dak local do plung ke ang par ke bang dok la master lin bani do la domta pray aham kintu se cheo acha da ke beach chot kali da ke forest range te chola la pan staff ke pakom ke la ke aha thak so bang head so atum si jinil ante la puson bom bulo te la bangso ai nam lo thei piko anaji ding belang acha kang hu ke batai duk pik lo sita ke nep kang nang long putanom anta ave inun bahini afang do lo sita la pen kom chelo sta pini tuwi ban ko pang keng kren ang ni bang ke sam dolamara pen arjisan rong phar karbiang long live Assam along MLA election nangkate bokbom pena jok ratchari asong atum dode sangse pen methang asong kachepahai ponjia phan sai kereng bom asonsi kedam tang arkoi ni phai ingkoi arni amreng constituency arlo kiling longle thana long APHLC achili jai ka thar pen rik pontang lo kapak naphan ikarlen labang swala lake bhate morona bate maru puhenlo Bhate maru na, bate maru. Ana bange jersu papi cholong bom na. Sita papi cholong pig nang ne. Abang kacil kacurija to wara bangke khang picek nai. Labang soalam rada thengno kapek langpon lake lakha sirkap amreng constituency arlo kiling longle than APHLC kangni poramaya long kiling longle than along APHLC amai kapedodam lake APHLC atom aning ki hangma bonta alang letum kali ahogalam kachini pamija phan longle than araratum pensi APHLC asongja akihai jai kathara phan halada arat ke hang Nilitum APHLC pen longle than area asor phan churulo athema alang litum si aning ke hang pen si nilitum phanang hang lo APHLC atom phan dak meeting nang donang ji ahogalam nang than nang ji sik schedule alam la pen ke autonomous state ke long la pen ke var phit la pen non ki ri thu alam nang than nang ji pen long le aron alam serwan kep alam nang than nang ji pusini tum phan pulo la si nang choning ri lo la sini tum dakwang lo la pen nang than Det longria pharman ki hang long nangji pura pinang asongja tu national party along chi opensi regional party APHLC po asong keseng kedam tang pharukre sirkebra trokebra sirkeb aningkan autonomous hill state ki hangpen kilong lata national party asong pen kali laki APHLC asong pen binong prang APHLC tumta national party pen resign si APHLC pin chong lo regional party si la pen regional party pen si
autonomous hill state ta 1969 aning kan long lo Karbi Anglong ta long dun lo halabang sohut la Karbi Anglong ta ke long dun autonomous hill state ke la ke Congress dum lege wan takali la pen ke akaprek national party lege wan takali la ke APHLC regional party tum si ke wan la si non ta regional party tum si wan thekji pusi neli tum chini lihen penstame pini ladak longling thana hawaralong APSLC a meeting nilitum pensi phapono la se nilihen stame churupilo kedam tang Karbi akhai ilitum kisung kiduk kwanani la se nilitum matha pensi kedam tang Karbi Anglong district council stame Samson Singh ti alangli stame SI account ki claim pen alangli curijan det pensi puthor la bangsu Karbi Anglong jila ke hang penajok la bangsu council kelong penajok se pini ilitum Karbi akhai tum ta chulong yunong lo la bangsu EPSLC ilitum nilitum sir jai ka thor alangli ta Samson Singh ti akar jong Samson Singh ti son Karbi akhai phan kang thur ponji punilitum kadu kawi netum longling than hawars tami netum matha ponsi netum ong du News report Rongbong Terang Karbi Anglong live. Rongklarbong Development Committee ningkan isi kicok katalon ponalong KSA TDPMI akong chunbang thangsing timung chetong dunsi Rongklarbong arong along le aduya hoy along e kisom piduna hut Rongklarbong arong aphan KAACCEM tuliram ronghang ahin pen chiri phokep along le pajir pontang lupusi pangdak teka Kedamtang arkoni phaying ko raisi lakha krepli korkanthi constituency kaparlo tikelang jona habaralong kedo Rongklarbong pu Kesengmi arong kangthur ponjia phan Kesengpon Rongklarbong Development Committee atung ningkan isi kicok katalonamai padopon Sonju teron kachabahem phuponamai along KSA TDPMI akong chunbang thangsing timung alohi sarpo amanpen chetongdon Mayalong manpen alohia manpen Karbi rongasar amai TDP akong chunbang Rupen Hanse KSA HRC kongchunbang Anil Kiling Pendanglok penang an kethegiding araratum ta chetongdon Mayalong alohi sarpo KSA kongchunbang thangsing timong lamthei kechai pona tengke bangso arong kithir thipen kidulong japhan Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram rong hang setami methang arada phan kaching hona jok chiri phok kep alongli ipon popu chechaklo laswa tengsi longlea pata ke longjia phan setami nang cherab dun popusi chechak tekang dan penili kemat habangke longle pelang punon longle pelang ajak kong la pen longle pelang ahempu la ke Karbi Anglong Autonomous Council se hempu kasi Karbi Anglong Autonomous Council pen chingwai pipe pulong te mola bangso rong arat asap su kisuk sak de koi punili mat ha pensi litum Karbi Anglong CM non ke dobom tuliram rong hang long homridam lo tuliram rong hang long ka homridam ateng pen alang li response bang mepi alang li mitang khai pan kaching hona joini lasi alang li pulo je la bangso arong a farman ini ke ahok pet labang so arong along ciri pharu sira phokep dupu nasi ciri pharu sira phokepen ciri phokep bangke ilitum labang so Rongklarbong arat phan pidenang jarang CM gitu lapen ciri pharu sibang ke dak government I scheme school pen chenglok hospital pima ki kimji ake government tum ahin tele pakimang puserang li taning jelo nasi pini boy pits tame labang so rong long nili phan ke phabangke alang litum nili phan ninga ching sam claim ke dam tapi alang litum CM sar phan ninga sam cepak lang kang tung je CM sar tiram rong hang ke doi seksi labang so Rongklarbong arong kitir thipji atomon nana ke jabason lo lasi ni labang so mai labang Halapu Rongklarbong araratum pen KSA TDP akong chunbang thangsing timong aphan bangso arong kithir thipen kidulong jialam kachuning ri ateng kathirab dun pen bangso alongli pathirlong pami popwalam kilong penajok ning chaparong renti si CM tuliram rong hang pen EM Raju tiso aphan kachuro alam the chepaklang kon renti labang so a program madang te labang so mai kibilong labang ke and aprangsi nili kachuro kangtung labang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council sal turam rong hang lapen itum local MEC Saraju tuso alangli ilitum aphan puthot and labang so dim Rongklarbong longli man aprang ke soil conservation
sanora bangke 50 bikha sabangke rong klarbong arada phan pidet lo la sinili pini labangso rong klarbong development committee hoi pen dalang le phan choro pik lo la pente choro wer pro la pente ning khelo je kerang girangan ni por hut padang te prabjin pe labangso ning karang bongsi nili jong phan labangso kota bangke na pachot krai pusi nili tum ning khelo individual dok moka pen semsing ingti karbiang long live pinya Adap Abirta ke lapon si kang tonik long